Murakoze kumpa ijambo. Mwebwe mwahagarariye bino bikorwa, turabakengurukiye kubona mwiyumviye na société civile. Nagumye ndabamye bavuga benshi n'abanyepolitike, ariko société civile ntimwari bwaduhe natwe kanya ko gushikiriza ico tuyumviye. Sinza kurandira, inge mperaho nza guhereza bene icubahiro. Ntiharagera yuko les quotas ethniques zitaba considérées mu gihugu c'u Burundi, muri zirya nzego zitatu mwavuze, mais aussi no mu nzego zo kwivuna basi n'iz'umutekano. Ntiharagera n'ukuri. Les évidences sont là, hariho abazivuze. Mbega ama camps de déplacés y'abatutsi b'93, kubera iki abatutsi muri ngaha mutababwira ati subira ku mitumba yanyu? Deuxième évidence, mbega 2015 les quartiers à Bujumbura zabayemwo imigumuko yo kwiyamiriza troisième mandat nizahe? Troisième évidence, uno munsi abahutu n'abana beza vraiment, abasore bacu baragenda bagakwa abatutsi kazi. Mbega abatutsi ko mudakwa bashiki bacu abahutukazi? Quatrième évidence, iyi minota muraza kuyindiha. Quatrième évidence, quatrième évidence, ubuzi bwose burimo amafaranga, les ONG internationales, les ambassades, uno munsi muze mugende mu birabe. Abataye Bujumbura muzotera agashambara, mugende mumanuke Bujumbura ku byicaro byabo. Birazi yuko iyo évidence ya kane ntawo mpaririza. Ahantu hari inoti zifadika nta muhutu ajayo. Cinquième évidence, abamaze kurira indege, mumaze kuja muri Europe za Etats-Unis, muze murabe ahantu mushitse hari abantu b'abatutsi, urabona ko hakirimo akantu bari hanze mugabo baracinuba abahutu. Urabona ko bagifise akaryango kabo, bavuga ati twe turi Burayi, catuzanye ino turakizi. Bisigura yuko rero izo cinq évidences, sinavuze bya byibutso bagine wacu, sinabivuze bya byibutso. Ni ukuvuga rero la CVR nibanze n'ukuri iheze kajya kazi igihugu cayitumye, tubanze tumenye exactement le génocide mbega yarabaye canke ntiyabaye. Hariho ababivuze barabigira amajanja, ariko nta kintu canditse kugira ngo imitima y'ababuze abavyeyi babo, y'ababuze abapfasoni n'abashingantahe babo, y'ababuze abana babo iruhuke. CVR nibanze iheze. Hanyuma aho nagira nsozerere, nagira ndababwire yuko mu gihugu cacu c'u Burundi 2015 nitete ko igisoda n'igipolisi kirimwo abahutu n'abatutsi kuri bijya bitigiri, ijya coup d'état yari gukunda. Abasigaye nimwibaze ico shatse kuvuga. Murakoze. Murakoze, dusabe.